Mastor Muhibullah sáfe añáráre nize eggúa boiçókor mazé hoóilde, sirín masór holla báca báibo éilla gorí mari félaiyum en hoiyóre hotá ín hoóil. Te hotá yían hoiyóre, cúkkubar hoiyé, aiyédde bicíbbar raitta maní hótom óigiyoi. Toi éilla hodún hotá, onorá siníba, hone hoóilde. Tóile ehón foóila ikká hoiyé, ya ikká hoór éilla éilla. Ekkán jiníc nizor maincólla nize cúaric gorí nofaré. Te éilla ekkán hotá asé. Onorá murubbi ókkole zodi hé éilla goillé keén óibo? Hás gorí bídiyo gán onorá fúno, bicí hóraf hotá. Uggúa alemoré éilla gorí gail doódde. Íbar gúor borabor óiba né, one zettór lidar óiba, zettór óiba. Onorá éilla hotá hoónor dára becá-becí luksán óiye, fura Ruáingaré gozzob faibóu. Kiyá? Socel midhiyar mazé aiyóre golaré dhoóñr gorí hotá hoói faillé, uggúa one dhoóñr uggúa alemoré gail dilé maniyúm, éilla buijjó né ki? Tor gulami ókkol gulamot táit faribó, háñcco ókkol háñccot táit faribó de. 1000 bosór óile Arkan keéngori azad gorédde no dekím añára? Ze Arkan azad goríbolla buli goillíl, Arkanor zobinor mazé Abu Ammar Jununi, Janab Hafez Ataulla gerettar óiye foijjonto házaro Abu Ammar hoóde Arkanor mazé tulí diyé hoóde. Hoóde íba ezzon gerettar óiye deri. Házaro Abu Ammaré biza kurar fóire ari zane na? Há? Iíne keéngori dec azad gorédde re bái? Iíne keéngori dec fadde? Kún goitté, maçal goitté, mari félaite no báfe de eçé. Mok Bormaye iín Ruáingaré hoddúr sibor laikkíl de ebela, ya fura koume buzí no farer na. Mok Bormaye norom rakí faijjíl de Ruáingaré. Mok Bormaye noromor hálot ma rakí faijjíl de, yián to cúkuriya hoór goi. Mok Borma no óito buli Ruáinga iíne yar age mari félaito beggún ezzon ezzon. Mok Borma no táito buli yar age mari félaito. Ruáingaré ezzon ezzon kún gorí félaito, mari félaito. Mok Bormaye bout rakí faijjíl de. Buzí faijjó na? Iín dec azad goijjé óile uñjje tole kura táite, kurar só tái no fare de, índilla no, táito no dibo Ruáinga ezzon ezzon mari félaibo de, haçi félaibo de. Iíne keéngori dec azad gorédde? Thówa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hoibó de ki, hoóde ek Abu Ammaré dóri félailé, hoóde ek Abu Ammaré gerettar goillé, hoóde házar Abu Ammar banai aijjé. Eçé sudir fuain tuáñrar mar héça banai aijjé. Házar Abu Ammaré Arkanor zobine balot báñgi no faribá. Abu Ammar Jununi, Janab Hafez Ataulla no tákile Arkanor zobinor balot de honó sudani fuain báñgi no faribá. Zano na? Ustat no mano. Ustat no sino, sáti no sino. Eçé sudir fuain. Há? Abu Ammar Jununilla buli óre fura ARSA-r torfóttun Arkanor zobinor mazé ostoro dóra cíkaiyé, larái gorá cíkaiyé, mok mara cíkaiyé, áñça cíkaiyé de en uggúa tonzimor torfóttun. Abu Ammarolla buli hon ekkán bíçi bítuilla tonzimor torfóttun, ARSA-r torfóttun, ó hálar fua hálain. Hálar fua hálain. ARSA-r torfóttun Abu Ammarolla ekkán bíçi bí hone tuilló? Há? Hono ustat Káleke tuillé né? Hono Cék Burháne tuillé né? Hálar fua hálain. Tuáñrare Allah hálak gorí félok. Tuáñrare Allah hálak gorí félok. Cék Burhánor sudanir fua hála, Abu Ammaré ze boyanin diyé, há? Ze boyanin diyé, boyanin fúinnan no ni? Há? Abu Ammarolla buli óre ARSA-r torfóttu ekkán bíçi bí tuli faijjó na, hálar fua hálain. Ói hálar fua hálain, Islam kuwalodde sudanir fuain. Há? Hoóde ek Abu Ammar hoóde gerettar goillé házar Abu Ammar hoóde Arkanor mazé toiyari óiye, tuáñrar mar héça óiye. Tuáñra edóre 1000 bosór óile tuáñra Arkanor mazé larái gorí óre Arkan azad gorí faro no só. Eçé sudir magonir fuain, magoni ókkol. Há? ARSA loi hoóde, ARSU loi hoóde, Mahaz loi ek óiye. Tuáñrar mare sudarke kempot mazé. Beçin de larika banai féler héça sudir fuain. Héça sudir fuain, céñçar sáte kessú nái, tuáñrattu Bangladecor kempot. Ó héça sudir fuain. Há? Héça sudir magonir fua magoni, Cék Burhán hálar fua hála, kurbainna ekkán tuille killí magedde, idda ekkán tuille magedde hálar fua hála, Abu Ammar maggil né honódin héça sudir fuain. Tuáñra na aró mujahid bointa héça sudir fuain, Allah tuáñrare hálak gorí félok sudanir fuain. Sudanir fuain, Abu Ammarolla ekkán abas tuli no fare de beçain héça sudir fuain. Hamid Mazire góttu loi giyé, Hamid Mazire oinno bolo góttu loi giyé, Hamid Mazire góttu loi zouk. Hamid Mazire Cék Burhánor mar héçar bútore gólai do. Hamid Mazire Cék Burhánor mar héçar bútottu gólai do, tuáñra Ruáinga ókkol. Héça sudir fua Bangladecot faraile kuçi félo. Cék Burhán hoóde ítara héça sudir fua hálaré. ARSU loiyóre, Mahaz loiyóre, Ali Yakin loi ek óiye buli hoiyóre abas diyé de héça sudir fua hála. Há? Ze honó tonzim beggún loiyóre añára ek ói giyói goi, añárattú hínsa nái, forók nái, tor mar héça nái. Há? Héça sudir fua, magonir fua, magoni. Sudanir fua tor killí beggín fúni. Ó sudanir fua Bangladecor zobinor mazé tui eddin ne eddin nuabi. Eddin ne eddin Bangladecor zobinor mazé nuabi héça sudir fua Cék Burhán. Há? Héça sudir nalayekor fua nalayek. Há? Sudanir fua, ki hoiyódde tui? Añáráttu honó tonzil no forok nái, ARSU, Mahaz, Aliyekín ek ói giyói, tar mar héçe óiye de na, ala magonir fua magoni, ei Cék Burhán Sudanir fua, tui Sudanir fua Bangladecór zobinor mazé zodi aiyódde ói tákile, Arkanot óile de Sudanir fua tui ze zagat táibi tak tui hálak ói zabi goi. Yián monot goríc. Hamid Mazire Cék Burhánor mar héçat gólai de óbala. ARSU loiyóre Mahaz loi ek ói giyé buli hoiyóre abas diyé. Eçe Sudir fua, Sudanir nalayekor fua nalayek.